Te pate tīroaroa. ʻUa rau te huru e te ʻū o te pate tīroaroa. ʻUa ʻite ānei ʻoe i te faufaʻa o teie taoʻa? I teie mahana, e hāmani ʻoe hōʻē vauvau faʻanehenehe. I reira ʻoe e ʻite ai i te faufaʻa o te pate tīroaroa, tōna marū. ʻUa ineine ʻoe? E hinaʻarohia hōʻē ʻiri, te pate tīroaroa, hōʻē tāpū rāʻau mai teie, hōʻē ruro, hōʻē tipi. ʻUa ineine tā ʻoe mau tauihaʻa? ʻA hiʻo anaʻe. Hōʻē ʻiri, te pate tīroaroa, hōʻē tāpū rāʻau, hōʻē ruro, hōʻē tipi. ʻUa ineine ʻoe? Haʻamata anaʻe. Mea hau aʻe ʻia tiʻa noa ʻoe nō te rave i tā ʻoe ʻohipa. ʻA rave hōʻē pate tīroaroa. ʻA tuʻu i niʻa i te ʻiri e ʻa taumi haʻapūai nō te haʻapārahurahu iāna. Haʻamenemene i te pate e ʻa ʻumiʻumi. Faʻaʻohu i tā ʻoe pate i roto i tō ʻoe nā rima. ʻAore rā, i niʻa i te ʻiri nō te haʻamarū iāna. I teie nei, ʻua ineine te pate. ʻA taumi i niʻa i te pate menemene nō te haʻapārahurahu. Teie te hōhoʻa ʻia oti mai. ʻA tuʻu i te hiti. ʻA rave i te tahi pate tīroaroa, e ʻa haʻamata faʻahou. ʻA ʻumiʻumi te pate, haʻapārahurahu. ʻA hāmani faʻahou mai e piti aʻe pate pārahurahu. ʻA faʻanaho mai i nā pate pārahurahu e maha i niʻa i te ʻiri mai teie te huru. ʻA tāumiumi nō te pūʻoi i te mau pate pārahurahu. ʻUa oti tā ʻoe vauvau. ʻA rave i tā ʻoe tāpū rāʻau. ʻA taumi i niʻa i te pate nō te faʻatano i te meumeu. Teie ʻia oti anaʻe. ʻA rave i te ruro, ʻa faʻatere atu i niʻa i te pate nō te faʻahinuhinu maitaʻi. ʻA tāpū nā te hiti i te pate ʻia oti mai hōʻē ʻōrapa. ʻUa oti tā ʻoe vauvau. ʻUa ineine nō te faʻanehenehe. Maoti te marū o te pate tīroaroa, ʻua haʻapārahurahuhia, ʻua pūʻoihia, e ʻua puta mai te tahi hōhoʻa. ʻA haʻuti anaʻe. E mea nāfea teie nā hōhoʻa i puta mai ai? ʻOia mau, e hōhoʻa manimani rima te mātāmua. Te piti, te hōhoʻa ia o te tāpū rāʻau. ʻA faʻaroʻo e ʻa tāmau maitaʻi. E ʻumiʻumi au i te pate tīroaroa. ʻA tāpiti mai. E ʻumiʻumi au. Te pate tīroaroa. E pūʻoi au i te mau pate pārahurahu. ʻA tāpiti mai. E pūʻoi au. Te mau pate pārahurahu. I teie nei, e ʻimi ʻoe i te tahi atu faʻanahoraʻa nō te faʻanehenehe i te pate pārahurahu.